Esto sí que tu mecánico no se la sabía, pero no le cuentes, porque se puede molestar en este sitio web. Podrás tener todos los modelos de autos que puedas imaginar con la que podrás saber dónde se encuentra cualquier cosa de tu auto. Te mostrará videos tutoriales para que tú puedas ver dónde se encuentra el filtro, la batería o lo que tú quieras saber. Pero cuidado, tu mecánico no debe saberlo para tener este sitio. Solo ve a Google y vas a buscar la página Consejos Android. Entrarás al primer resultado y desde la lupa buscarás Mecánica Fácil. Y este será el sitio donde podrás encontrar todos los modelos de tu auto. Aquí podrás seleccionar cuál es tu auto y aquí encontrarás todas las partes que tiene.